Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he talakataʻa e fonua pea mo lotu. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kole ke u fakataumakehe heni ki he ʻulumotuʻa, ʻoatu ʻene fakataumakehe ki he fahu. ʻOatu e fakataumakehe heni ki he sino kelekele ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, Suliasi Lopeti Liutai. ʻA ia naʻe ʻi ai hono kakala naʻe fakateunga ʻaki ia ko Fangaiʻuta, Tokaifangaʻuta. Fakataumakehe heni ki he uitou. ʻOatu e fakataumakehe ki he haʻa taki lotu kotoa pē, kae ʻumaʻā e kāinga mo e fāmili, kae ʻumaʻā e kau mēmipa kotoa pē ʻi he uooti naʻe ʻi ai ʻa Suliasi Lopeti Liutai, kae pehē ki he fakataumakehe heni ki he Pīsope ʻa Lopeti Liutai, kae pehē ki heʻene palesiteni siteiki, ʻa ʻOfa ʻAmone, ʻoku tau ʻi heni ʻi he houa ko eni. Kae tuku muʻa ke u puke e kiʻi faingamālie ko eni ke u tataki atu e kiʻi polokalama fakamāvae fakaʻosi pea mo e Suliasi Lopeti Liutai ʻi he pongipongi ni. Te tau fakaafeʻi e faihiva ke ne hua mai maʻa kitautolu ʻa e himi nima, ko e Huhuʻi ʻo ʻIsileli, pea ka hili ia, te tau fakaafeʻi fakataha heni ʻa Pīsope Leaʻaetoa, ko e fuofua pīsope ia ʻa Suliasi Lopeti Liutai, ke ne fakaava ʻetau polokalama ki he fakalotu. Pea ka hili ia, te tau fanongo mei ha lea ʻe fakahoko ia ʻe he tokoua ʻo Suliasi Liutai, ko e siʻisiʻi taha eni he fānau, Heneli Liutai, pea ka hili mei ai, te tau toki hoko atu mei ai. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻOku mau ongoʻi e fiefia lahi, koeʻuhi ko e faingamālie lelei lava ke mau ʻi heni ai ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Ko e fakahekeheka e folau ʻa e tokoua, ko e tamai, ko e tuongaʻane, ʻi he pongipongi ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko ha faingamālie kuo ke ʻomai kiate kimautolu ki he moʻui ni, lava ke mau maheni ai mo e tokotaha ni, pea lava ke mau feakoʻaki, pea hoko e ngaahi tōʻonga ʻoku mau maʻu ko ha meʻa ia ke mau nofo mo ia ʻi he moʻui ko eni, ʻo laukauʻaki ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ni. Mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi lelei kuo ke hanga ʻo fakakoloa kiate kimautolu. ʻEmau ʻauhē mai ki he fonua muli ko eni, ʻoku ke hanga ai ʻo fakafaingamālieʻi e meʻa kotoa pē, ke lava ai ke mau fiefia ai ʻi he moʻui ko eni mo homau ngaahi fāmili. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻe Tamai Hēvani ʻa e pongipongi ko eni, lava ke mau fakataha mai ki heni, ko e fāmili, ko e kāinga, ko e kaungā maheni, ko e kaungā tō palau ʻi hoʻo ongoongolelei. ʻOku mau ongoʻi moʻoni ʻa e pongipongi ko eni, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo ke fakahoko. ʻOku ke lava ai ke ui ʻa e tokotaha ko eni meiate kimautolu, pea ʻoku ongo ia ki he meʻa kotoa pē. Siteiki Fefila, pea pehē foki kia kinautolu naʻa nau ʻiloʻi ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku mau tangi mo kole kiate koe ʻi he pongipongi ni. Tuku muʻa Tamai Hēvani ho Laumālie ke ne nofoʻia ʻi he polokalama fakaʻosi ʻo e fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Tokaifangaʻuta. Tuku muʻa ke hanga ʻe ho Laumālie ʻo ngaohi kimautolu ʻi he ʻaho ni, ke mau maʻu ʻa e ongo totonu ʻi he loto ʻo e pekia, pea mo e meʻa naʻa ne moʻui ʻaki, mo e meʻa ʻoku ne fiefia ai. Hanga muʻa Tamai Hēvani ʻo ngaohi kimautolu ʻi he pongipongi ko eni, ke ʻi ai ha meʻa te mau ako, ke mau hoko atu ʻaki ʻa ʻemau fononga ʻi he moʻui ko eni. Tokoniʻi kimautolu ke mau maʻu ha fiefia. Tokoniʻi kimautolu he pongipongi ko eni, ke mau tuʻu fakataha ʻi he meʻa kotoa pē, pea lava ke mau manatua e uitou. ʻI heʻemau ngaahi fāmili, ʻi he ngaahi lotu ʻoku mau fai. Mau hanga kiate koe ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina ange muʻa e fahu, kae pehē foki e fānau houʻeiki ʻoku mau ʻi heni ʻi he pongipongi ni. Fai tāpuekina ange e sino kelekele ʻo Tokaifangaʻuta. Hanga muʻa ʻo fakahekeheka ʻene folau ki hono ʻapi malu. Pea ke hanga muʻa ʻo fakaaoao natula ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ouau ʻo e foha ko eni. Tāpuekina ange muʻa e ʻulumotuʻa, kae pehē foki ki he ongo faʻi fāmili fakatouʻosi. Fai tāpuekina ange muʻa ʻa kinautolu kotoa pē, ko e fāmili tonu ʻoku nau piki ki he sino ʻo e meʻa fakaʻeiki. Hanga muʻa Tamai Hēvani ʻo fakafiemālieʻi ʻa kinautolu. Kae pehē kiate kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni ʻi he pongipongi ni. Tuku muʻa Tamai Hēvani ke mau maʻu ha matauhanga tafataha ki hono fakalangiʻi koe ʻi he toenga ʻemau moʻui. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻoku mau tangi mo koe, tatala mei heʻemau ngaahi moʻui mo ʻemau ngaahi fakakaukau. Ka tuku ke mau fakalangilangiʻi koe ʻi he 2026, kae pehē foki hoko atu ʻemau fononga. Mau hanga kiate koe he pongipongi ko eni mo e polokalama ko eni, kinautolu ʻoku ʻamanaki ke nau fai ha ngaahi lea ʻi he polokalama ko eni. Tuku ho Laumālie ke ne nofoʻia ʻiate kinautolu. ʻOku mau maʻu ʻofa lahi kiate koe. Hanga muʻa Tamai Hēvani ʻo fakamanatu ki heʻemau ngaahi manatu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē te lava ke mau vahevahe ʻi he pongipongi ko eni. Hanga muʻa ʻo fakaaʻu atu muʻa e lotu ko eni ki he fānau, ki he faʻē mo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Fakanonga ange muʻa honau ngaahi loto. Ke fakamahino kiate kinautolu ʻa hoʻo taumuʻa. ʻE lava ke nau toe sio ki he fofonga ʻo toka ʻi Fangaʻuta ʻi he hili ʻa e moʻui ko eni. Tāpuekina kimautolu ke lava ke mau teuteu, fakafeʻungaʻi kimautolu ki ha ʻaho te ke ui ai ke mau foki atu. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku teʻeki aʻusia ʻe he loto ni ke fakaʻuloto ʻe he ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ia ʻi Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai pē ke u tuku atu e fakaʻapaʻapa ki he maʻu mavahe pule ʻo e fakataha ni, Palesiteni Siteiki, kae pehē foki e pīsope. Kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu ha kiʻi hisitōlia nounou mo e taʻokete ko eni. Ko Suliasi Lopeti Liutai, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 26 ʻo Sune 1974. Ko e fineʻeiki ko ʻAna Puamau Liutai, pea ko ʻene tangataʻeiki ko Lopeti Liutai. Ko Suliasi naʻe haʻu ia mei he fānau ʻe toko nima. Ko e lahi taha ko Maʻulu Feinga, ʻoku maʻu hoa ia ki Vavaʻu, ki Halaufuli. Pea hoko e ongo māhanga. ʻA ia ko e ongo māhanga lelei eni ko Tuai pea mo Toakase. ʻI he hili e ongo māhanga ko eni, pea hoko leva e tokotaha ko eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, ʻa Suliasi. Pea ko au leva ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau. Ko e tokotaha ko eni naʻe tupu hake pē ʻi Havelu. Naʻe lautohi fanga ʻo Pilolevu. Pea ne sivi ʻo ʻalu ki he Kolisi Tonga ʻo hoko atu ai ʻete feinga ako. Naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe hiki hake ki Liahona. Pea hili ʻene ako, naʻe maʻu e faingamālie ke ʻalu atu ʻo ngāue fakafaifekau ʻi he Misiona Tonga. ʻI he hili ʻene ngāue faifekau, naʻe ʻi ai ha ngaahi timi ʻakapulu ko hono kiʻi talēniti naʻe maʻu, ko e vaʻinga ʻakapulu. Ne vaʻinga he timi ʻa Kolofoʻou, timi Toa ko Maʻafu, ʻi ha ngaahi taimi lahi. Ko Suliasi, naʻe tupu hake pē ʻi homau feituʻu, pea ko ʻemau fineʻeiki ko hono foʻi pele. Neongo pe ko e hā e lahi ʻemau feinga atu ʻemautolu e fānau, naʻe kiʻi ʻofa ange pē ʻemau ongo mātuʻa he tokotaha ko eni. ʻI he hili ko eni ko ē ʻene ʻalu ki he malaʻe ngāue faifekau mo e vaʻinga ʻi he fakaʻaongaʻi hono ngaahi talēniti, naʻe mau hoa mai ai kia Fifita. Pea ko e ʻaho ni kuo ne tō tau mai ai. Ko e vaha kiʻi ʻulungaanga te u tānaki atu pē ki he hisitōlia e tokotaha ni. Naʻa ku ngāue faifekau ki Filipaini. Pea u foki mai ko eni ko ē mei he ʻosi ngāue faifekau ʻi Filipaini. Ko e ʻaho pē ko ē naʻe tukuange ai au, naʻe ui pē au ke u tokoni kalake ki he kalake ko e siteiki. ʻI he tokotaha ko eni ko e tokotaha naʻa ne poupouʻi maʻu pē he ngaahi lava meʻa kotoa pē. ʻI he hoko ko eni ko e tokoni kalake, pea u maʻu hoa ki hoku hoa. Naʻa ku hiki atu ko ē mo homau siteiki, naʻa ku ʻalu atu leva ʻo kalake pule ʻi he siteiki ko eni ko ē naʻa ku hiki ki ai. Pea ko e fatongia ko eni ko e kalake, naʻa mau fakataha mo e kau palesiteni ʻi he pongipongi Sāpate kotoa pē. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu ʻo tufa e fanongonongo ki he ngaahi uooti ʻi he pongipongi Sāpate kotoa pē. Ko e kamata ko eni ko e mau moʻui naʻe faingataʻa ʻaupito. Pea pongipongi Sāpate ʻe taha, naʻe ʻosi e fakataha, Ko e hū mai ki tuʻa ʻosi puli kātoa e kau fakataha ia. Naʻe ʻi ai ʻenau meʻalele. Pea ko ʻeku haʻu eni ki heʻeku sio, pe ʻe anga fēfē ke tufa e fanongonongo he Sāpate ko eni. Naʻa ku hū mai ki tuʻa pea u toʻo kātoa mei he fanongonongo ko eni. Ko e taimi ko eni ko e siteiki naʻe kamata mei Lakepa ʻo ʻosi ki Tokomololo. Pea u hū mai ki tuʻa, haʻu ki hala ʻo suto ʻo ʻave e fanongonongo ki Lakepa. Pea u toe suto mai ai ʻo haʻu ʻo ʻave e fanongonongo ʻa hala loto ʻo aʻu ki Tokomololo. Pea ʻi heʻeku suto mai mei Tokomololo naʻe toe e uooti ʻe ua. Ko e ongo uooti ʻi loto Liahona. Pea u haʻu he pongipongi ko ia, naʻe mei hoko e 9 ke kamata e lotu ko eni ko e uooti ko eni. Pea ko ʻeku lele mai pea mo e fanongonongo mo ʻeku tangi, ʻoku lotu ʻo pehē, Tamai, ʻe ʻikai pē tōmui hoʻo fanongonongo. ʻI heʻeku fai fatongia ko eni kiate koe, ʻe ʻikai pē tōmui. Mo ʻeku lele pē mo e lahi fanongonongo, mo e ʻikai ke u lele pē ʻo ʻave e fanongonongo ki he uooti ʻuluaki, toe lele ʻo ʻave e fanongonongo ki he uooti ua. Pea ko ʻeku tangi ko eni ʻeku lele mo e fanongonongo, naʻa ku haʻu ʻo fai ʻeku lotu. Tangi he Tamai, ʻe ʻikai pē ha taimi te u hanga ʻo tuku ʻeku fatongia ke tō lalo. Ko e ʻaho hono hoko, naʻe tā mai e tokotaha ko eni kiate au. ʻE telefoni mai kiate au, tā mai, heni ka mou fai, pea u nofo pē. Naʻe tā mai, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fiemaʻu? Pea u kata pē pea u pehē ange, fiemaʻu haku kā ke holo fai ʻeku fatongia. Naʻe ʻosi pē ko eni ko ʻeku talaange ko eni pea pehē mai, talitali ena te u lele atu. Ko e ʻaho eni naʻe haʻu e tokotaha ko eni ʻo ʻuta ma ʻalu. Ne tā mai ka ʻalu pē ʻo fili pē faʻahinga meʻalele pē. ʻE kāinga, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui. Pea ʻoku ne ʻilo e detail of everything in your life. ʻOku ne ʻilo e momoʻi meʻa kotoa pē ʻi hotau loto. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he taimi ko ē naʻe ngāue faifekau ai, pea ne tokoniʻi ha tokotaha ʻo ʻalu e tokotaha ko eni ʻo ngāue faifekau. ʻO ʻalu ki Vavaʻu ʻo fetaulaki pea mo e palesiteni siteiki ko eni. Pea haʻu e palesiteni siteiki ko eni ʻo ma feʻiloaki. ʻO fai mai e fiefia, tā mai, Masi, ko e tehina ko eni, ʻikai ke u lava tā ʻeku moʻua ki ai. Pea lolotonga e palesiteni siteiki e tokotaha ko eni, mo ne toutou polepole pē he ngāue naʻe fakahoko ʻe Suli, ʻo ne fakalotolahiʻi ia ke ʻalu ʻo ngāue faifekau. Pea ui e tokotaha ko eni ke hoko e 70 fakaʻēlia. Hono ui ko ē e tokotaha ko eni ke hoko e 70 fakaʻēlia, naʻe tā mai e taʻokete ko eni kiate au ʻo pehē mai kiate au, kātoa hoʻomou ngāue, kae ʻikai kotoa hoʻomou ngāue. Ko au tokotaha pē, ʻoku ou tokoniʻi e tokotaha ʻo ʻalu ia 70 fakaʻēlia. Ko e maki kakata eni pea mo e tokotaha ko eni ʻoku ou tangi, Masi, tahataha e foʻi meʻa ē ko eni ʻoku ke maʻu, ʻoku teʻeki ke, pea ko e ma lolotonga ko ē ma kakata ai, naʻa ma faingamālie ke u toe talanoa mo e palesiteni mo ʻEletā ʻIlisa. Pea ne vahevahe kiate au e meʻa ko eni. Ne tā mai kiate au, naʻa ku tupu hake au naʻe ʻikai ke u palani ke ʻalu ʻo ngāue faifekau. Ka naʻe hanga ʻe Suli ʻo vahevahe mai e ngaahi mana kotoa pē ʻene moʻui. Ne langaki e loto ʻiate au ke ʻalu ʻo ngāue faifekau. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻi ai he taimi ni, ʻe ʻikai ke u lava totongi fakafoki ia kia Suli. Ko e tokotaha ni, naʻa ne fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻEiki. Ko hono ʻuhinga eni, ko e talu ʻemau tupu, naʻe ʻi ai e feituʻu ʻi ʻapi te ne hanga ʻo fufūʻi maʻu pē ʻene sēniti ai. ʻi he holisi naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi laipepa, naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi foʻi ava ʻi mui he laipepa ko eni, naʻa ne hanga ʻo mono maʻu pē ʻene sēniti ai. Pea ʻaho ʻe taha ʻoku ou haʻu au ka haʻasi e sēniti ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi e feituʻu naʻe tuku ai e sēniti ko eni pea u haʻu ka haʻasi. Pea taaʻi au ʻe he tokotaha ko eni. Pea u ʻeke ange ki ai, ʻoku ke taaʻi au? Pehē mai ʻa Suli kiate au, ka ʻoku ke fiemaʻu ha sēniti, ʻoua te ke haʻu ʻo kaihaʻa. Ko e sēniti naʻa ku tuku hē, ko ʻeku vahehongofulu ia. Naʻe akoʻi ʻe he tokotaha ko eni ke fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane moʻui, ne moʻui ai ka ko ʻene akoʻi au ʻe Tamai. Ko ʻene meʻa pē ʻoku ne fakamanatu mai kiate au, heʻene totongi kakato vahehongofulu. Manatuʻi ke ke totongi kakato hoʻo vahehongofulu. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke aʻu ki ai, totongi kakato vahehongofulu. Naʻa na kiʻi hiki atu ki Tāuini, pea fai ʻema talanoa pea ne pehē mai kiate au, ʻoku ou tātānaki pē, ʻoku ou foki pē ki Sini, pau pē ke u ʻalu ʻo totongi vahehongofulu. Ko e loto eni ʻoku ne hanga ʻo fakahā ko e ʻEiki ʻoku muʻomuʻa ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e taimi kotoa pē te tau fakamuʻomuʻa e ʻEiki, ko e hā e ngaahi mamahi te tau fepaki mo ia, te ne hanga pē ʻo fakanonga. ʻOku ʻi ai e kiʻi tokotaha naʻa ne vahevahe mai kiate au e meʻa ko eni. Miracles, ʻoku ʻikai ko e miracles ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo taaʻi ʻa e vai pe ko e fekau ʻa e matangi ke nonga. He ko e ʻEiki naʻa ne faʻu e meʻa kotoa pē, pea te nau fakaongoongo pē kiate ia. True miracle, ʻa e taimi ʻoku liliu ai e loto ʻo e tangata. ʻE tuku ʻe he ʻEiki ki he tangata ke nau tauʻatāina ke fili te nau fakahoko. ʻOku ʻi ai hotau tala ʻoku pehē, ko e Tonga moʻunga kehe loto. ʻI Tonga ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha moʻunga ka ko e loto ʻo e Tonga ko e moʻunga. Ko e taimi pē ʻoku liliu ai ha loto ʻo ha tangata ʻo muimui ki he ʻEiki, ko e ngāue ia ʻa e moʻunga ʻi he funga māmani. ʻOku ou fakamoʻoni atu, kāinga, ʻoku moʻui ʻa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono ʻAlo ia, naʻa ne hanga ʻo tā ʻa e fihi kotoa pē ʻi he māmani, kae lava ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hanga ʻo fakaava e matapā ke lava ke tau toe tuʻu mei he mate. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻulu ia ki he siasi, pea ko ia, ko ʻene ongoongolelei mo ʻene ngaahi ouau te ne tataki kitautolu ke tau fiefia mo hotau ngaahi fāmili, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kāinga, fakamālō koeʻuhi ko e konga ʻuluaki ʻetau ʻasenita he pongipongi ni. Ka hili pē eni, te tau fakaafeʻi faihiva ke ne tataki mai kitautolu e himi 139, lau eni ko e tofiʻa, pea ko e lea tuku, ʻe fakaafeʻi e Pīsope ʻa Lopeti Liutai, ke ne tāpuni ʻetau fakafāmili ʻi he pongipongi ni. Pea ko ʻetau lotu tuku, ʻetau fakaafeʻi fakataha heni ʻa Sisitā Tonga, ke ne tāpuni ʻetau fakafāmili, pea tau toki mavahe atu. Mālō. mai fāmili. Faingamālie fakafofonga ni moʻoku. ʻI he faingamālie ko eni. Ke fakaʻosi. Mai kusi ei tali pule ʻa e uooti. Mo fakatamaki ai. Mei pō, nofo fakakaukau. Pahaki meʻa te u lava vahevahe he houa ko eni. Hoko ʻaonga kiate kitautolu. Naʻa ku loto pē ke u ʻi tātā noa nounou. Taimi naʻa ku ʻilo ai e tokotaha ko eni, ko Suliasi. Naʻe toki maheni au mo Suliasi ki mui. Ka naʻa ku ʻilo ʻa Sulia ʻa e tuofefine lahi ʻa Suliasi. ʻA ia ko Maʻulu. Naʻa ku fanongo pē he lau atu ai e haʻu. Naʻa ku fiefia. ʻE naʻe kau ʻa Maʻulu hono tokoniʻi au. ʻO kau mai ki hoʻo lelei. Naʻa ku tupu hake pē ʻi Vavaʻu. Taimi naʻe kei palesiteni siteiki ai ʻene noho feinga. ʻE kau ʻa Maʻulu hono tokoniʻi au ke u kau mai ki he ongo lelei ko eni. Ka naʻa ku fiefia ke u sio ki ai. Meʻapango naʻe ʻikai ke lava mai. Naʻa hono foha he taimi ni ʻoku tokoni palesiteni siteiki, ʻa Maka. Ko ʻeku maheni mo e fāmili ko ia naʻe kamata ia meia Maʻulu. ʻE teʻeki ke u ʻilo ʻa Suliasi. Naʻa ku toki haʻu ki he fonua muli ni. Pea maʻu ʻa e faingamālie ʻo hiki atu ki he uooti Feafila. ʻO ngāue mo e pīsope Leaʻaetoa. Fakamālō ki he pīsope ko eni, ngaahi tokoni kotoa pē. Ngāue taʻu lahi mo e tokotaha ko eni. ʻO kamata ai e maheni mo Suliasi. Maheni mo Suliasi, ko hono hoa, ko e kāsini ʻa hoku mali. Taimi naʻa na hiki mai ki heni, naʻe ngāueʻaki hono hoa e meʻa ko e taʻo keke. ʻO fakatau mo e pai. Ka naʻa ku talaange ki hoku hoa. Naʻe teʻeki ke maheni koe mo Fita. Naʻa ku ʻilo pē ʻa Fita ʻi Tonga ʻi Vavaʻu. ʻEne ʻo mātuʻa, naʻe kenitingi maʻu pē ia he taimi kotoa sipoti ʻa Vavaʻu. Naʻa ku ʻilo ʻe au e fāmili ko ia. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo ʻeku fāmili ʻo hoa mo nautolu. Ka taimi naʻe toki hiki mai ʻa Fifita ki heni mo Suliasi, pea naʻa ku toki maʻu faingamālie ke u ʻilo maheni ai mo e tokotaha ko eni. Pea hangē ko e fakatalanoa ʻene tokoua. Naʻe taimi ko ē naʻe ʻi heni ʻa Suliasi naʻa ku hoko au ko e tokoni pīsope kia Leaʻaetoa. Pea naʻa ku ʻilo ʻaupito he kiʻi vahaʻa taimi naʻa mau ngāue mo e tokotaha ko eni. Pea naʻe fiemaʻu e tokotaha ko eni ke hiki atu ki ʻuta. Pea ʻalu e tokotaha ko eni ki ʻuta. Mahalo te u fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻe kāinga. Meʻa naʻe vahevahe ki ai hono tokoua. ʻA eni. ʻEne Tuʻi Taʻeveʻeveiua ki he vahe 10. Naʻa ne ʻalu ki ʻuta naʻe haʻu, ko e paʻanga lahi naʻe haʻu mo ia. Fakamoʻoni pē ki ai ʻa pīsope Leaʻaetoa. Naʻa ne haʻu tuku pē ʻene vahe 10 ke toki aʻu mai ki heni, ko ʻene aʻu mai pē ʻo haʻu ange ʻi ʻōfisi ʻo foaki ʻene vahe 10. Te u fakamoʻoni hono moʻoni ko ia. ʻUhinga pē ʻeku lave ki heni. Ka vahe taimi naʻa ku ngāue faifekau ai ʻi Vainī, fuofua ʻēlia naʻa ku ngāue he ngāue faifekau. Naʻa ku vahevahe mo ha taha ʻa e tefitoʻi moʻoni pē ko eni. Naʻa ku vahe 10. Taimi naʻa ku foki mai ki heni naʻa ku fanongo ʻo ui e tokotaha ko eni ko e pīsope. Pea aʻu ha taimi naʻe ui ko e tokoni palesiteni siteiki. Ko e fakamoʻoni pē, meʻa pē taha. Ka te u tala atu kiate kimoutolu ʻe kāinga mo e kāingalotu. ʻOku lahi e ngaahi moʻoni meʻa ʻa e ongoongolelei ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku fiemaʻu ke tau toe ʻilo ange ki ai. Fakamuimui ko ē ki moʻui ʻa Suliasi, naʻa ku fakakaukau lahi ki ai. Taimi naʻe ui au ko e pīsope, teʻeki ke lava māhina ʻe ua. Māhina pē ʻe ua ʻene aʻu ki he taimi ni. ʻUluaki māhina pē, ʻo ui e tokotaha ʻi heʻemau uooti ʻo he tafaʻaki ʻe taha. Pea naʻa ku hanga leva ʻo fekau e tokotaha ko eni, ʻa Suliasi, te ke hoko ko e matāpule hotau uooti. He naʻa ku ʻilo foki e tokotaha ko eni, he naʻe ʻi ai hono hingoa ʻana ʻoku ui ai ko Toka ʻi Fakaʻuta. Pea naʻe hanga leva e tokotaha ko eni ʻo fakahoko ʻemau kiʻi putu ko ia, meʻa fakaʻeiki ko ia. Pea naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au ia, ko e taimi pē naʻa ne hanga ʻo ʻomai ke u ako ai mei ai, ʻi he meʻa pē taha. Ko e kiʻi putu pē ko ia. Pea hoko atu ko eni, ʻo hoko atu ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻoku lave ki ai, he kiʻi putu ko ia. Taimi naʻa mau fakahoko e kiʻi meʻa fakaʻeiki ko eni, naʻe ʻi ai ha taha e kau ngāue ko eni, e tokotaha ko eni naʻe mamaʻo atu. Naʻa ne vahevahe, naʻa nau vahevahe e ngaahi manatu melie ki he tokotaha ko eni. Pea naʻa nau lave ai fekauʻaki naʻa nau hanga ʻo fafanga e tokotaha ko eni e ngaahi meʻakai, ʻoku ʻikai ke ngofua ke ne kai. Pea taimi ko ē naʻa nau lea ai, nau malanga, nau talaange nautolu, ʻOku ou tui au ko moutolu naʻa mou hanga ʻo tāmateʻi e tokotaha ko eni. Pea toki fakamuimui, naʻe haʻu e finemotuʻa ko eni ʻi malaʻe ʻo pehē mai kia au, Pīsope, ʻai pē ʻo fakafoki atu ho lea, naʻe ʻikai ke mau hanga ʻo tāmateʻi e kiʻi motuʻa. ʻO talaange, ʻIkai, ko e anga pē, ko e anga ʻo feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻetau talanoa ko eni he anga ʻo mou vahevahe. Pea ko e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻa mau fāmili, mau ʻalu ki Wollongong, mau ʻalu ki tahi. ʻalu pē ʻo tatangi e telefoni ko e palesiteni kolo mo e kaumātuʻa. Tatangi mai, Pīsope, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke ʻilo ʻoku fiemaʻu ke ngāue? Talaange, ʻIo, tokotaha pē ʻoku ou ʻiloʻi, ko Suliasi. Tali ke u ʻuluaki talanoa ki ai, pea te u toki tā atu. Taimi naʻa ku tā ki he tokotaha ko eni, fiefia lahi e tokotaha ko eni ke haʻu ke ngāue. He naʻa ku ʻilo taimi kotoa pē naʻa mau feohi ai ʻe fakahoko ʻemau kiʻi rescue, te u toki lave ki he rescue. Fiefia ʻaupito e tokotaha ko eni mo ne talamai ʻoku kei nofo pē ʻi ʻapi ʻoku teʻeki ke maʻu haʻane ngāue. Pea naʻa ku fiefia ko e faingamālie kia au ke ʻange e tokotaha ko eni kiʻi ngāue ke ʻalu ki ai. Pea mau talanoa fiefia, ko e talanoa ko eni ko e kiʻi ngāue ko eni ko e ngāue ʻeakoni. Pea vahevahe e tokotaha ko eni, naʻe ngāue ʻi Tonga he ʻeakoni, naʻa ne veteki e ʻeakoni ʻo mo kongokonga iiki. ʻE anga ʻene talanoa. Pea u talaange, ʻŌ, tā ko e ngāue lelei eni ʻoku tonu pē maʻau. Fiefia foki e siana heʻene vilivilī e tamai. Sai ia, ʻoku ou talaange, ko e ngāue ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke ʻalu koe ʻo vete e ʻeakoni. Ko e kole mai he motuʻa, ko e ʻalu ange pē koe ʻo paasi ange e meʻangāue ki ai. ʻŌ, okay, pea sai pē. Sai pē mahalo ʻe sai pē kia au. ʻE fakanounou e talanoa. Sāpate ko ia, kātaki pē naʻe ʻikai ke u ʻilo naʻa ha meʻa naʻe hoko ki he talavou, ki he tokotaha ko eni. Pea he Mōnite, kamata ʻene ngāue, Tūsite, ʻaho pē tolu ʻene ngāue. Pea mālōlō e tokotaha ko eni. Naʻa ku nofo fakakaukau, he lea ko ē naʻa ku fai, naʻa ku haʻu naʻa ku hanga ʻo ʻave e tokotaha ko eni ke ngāue pea siʻi fakamateʻi ai pē ia ai. Ka ʻoku ou pehē loto ʻikai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku pule e Tamai Hēvani ia. Ko ia ʻoku mafeia ki he meʻa kotoa pē. Ko hotau fakakaukau pē tautolu he taimi lahi, ʻoku tau nofo atu ʻo fakakaukau ki ai. Pea lahi e ngaahi meʻa lahi naʻe teʻeki ke u ʻilo ki he tokotaha ko eni. Pea taimi naʻa mau lele ki falemahaki, taimi ko ē naʻe hoko ai e kiʻi meʻa ko eni, tā mai e palesiteni kaumātuʻa kia au, Pīsope, ko Suliasi ʻoku tō he ngāue, mahalo ʻoku kiʻi pongia. Pea naʻe ʻikai ke u hohaʻa au ki ai. Naʻe ʻikai ke u fuʻu tokanga au ki ai. He naʻa ku pehē pē au ko e tō pē ko e kiʻi pongia. ʻO, ʻange pē ha vai ke inu mo e meʻa ke sai. ʻOku haʻu mau ki ʻapi he efiafi, ʻo talamai ʻoku teʻeki ake ʻa Suliasi. Kātaki pē ʻeku talanoa ki heni naʻa ku fakaloto mamahi ki he kāinga. Ka naʻa ku loto pē ke vahevahe ia e kiʻi faingamālie ko eni ke u talanoa fakaʻosi mo e tokotaha ko eni. Taimi naʻa mau lele atu ki falemahaki, ʻosi tangutu mai e fāmili he kiʻi loki mo e kau toketā. Ko e foʻi fanongo pē ʻaku talaange ʻe he toketā, "There's no way." Kau talaange, "Okay. Tuku pē muʻa ke u ʻalu ʻo sio ki ai." ʻI hoʻo sio kia Suliasi. Fai pē ʻeku fatongia fakaʻosi ki ai. Naʻa ku ʻalu leva ki ai mo ʻeku tokoni, palesiteni kaumātuʻa, fai pē ha kiʻi faingāue fakaʻosi. Ko e ʻuhinga pē ʻeku lave ki heni, taimi naʻa ku fakahoko ʻeku faingāue, naʻa ku ʻilo ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻe mana. Ka naʻe ʻikai ke u ʻilo naʻa ku ongoʻi mālohi ʻeku lea. Faingāue ʻo fakamālō kia Suliasi. Ngaahi ngāue kotoa pē naʻe tokoni mai kiate au ʻi he kiʻi vahaʻa taimi naʻa mau ngāue. Naʻa ku ʻiloʻi mei ai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ke ʻave tokotaha ko eni ki he tafaʻaki ʻe taha. Pea ne toe ka au ʻana ʻoku mahuʻinga ange ia heni. Neongo ʻetau ngaahi fakaʻamu he moʻui ko eni ki ai, ka ko e palani ʻa e ʻOtua ko e haohaoa ia. Taʻe hano veiveiua. ʻA e finangalo ke ʻave ki he tafaʻaki ʻe taha, ke fakahoko ʻene ngāue. Fiemaʻu lahi ʻe Tamai Hēvani. Toki hangē ko e ngaahi lave, toki ʻilo ki mui tokotaha ko eni naʻe ngāue faifekau. Ka ʻoku moʻoni pē ia. Neongo ʻene hē mei he tafaʻaki ongo lelei, kae foki mai pē ki he ongo lelei ko eni. Ko ia ʻe kāinga lotu, ʻoku ou loto pē ke fakamoʻoni kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko Suliasi, naʻe manavahē ʻOtua ia. Naʻa ne fai e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne ʻilo ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa kotoa he moʻui ko eni. Naʻe foki mai tokotaha ko eni ʻo silaʻi ia he moʻui ni, mo e moʻui ka hoko mai mo hono hoa. Ko ia ʻoku ou fakamoʻoni kiate kitautolu ʻe kāinga, ʻoku ou ʻilo fakapapau taʻeveiveiua e moʻoni ko ia. ʻE lava ke na toe fakataha he moʻui ko eni, mo e moʻui ka hoko mai. Tui naʻe fakamatala e tohi ʻa Saame, vahe 116, veesi 15, naʻa ne pehē, ʻoku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻo ʻene kau kakai māʻoniʻoni. Tau nofo fakakaukau ki ai. ʻOku mahuʻinga ia ʻia Sihova. Mahuʻinga ia he ʻOtua, e taimi ʻoku pekia ʻene kakai māʻoniʻoni. Fakamatala kapau te tau talanoa ki he palani fakamoʻui. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu he kuonga fakaʻosi ko eni ʻe kāinga. Tau fakakaukau ki ai. Ko Suliasi ia naʻe ʻosi teuteuʻi ʻe hono hala ke ʻalu ki he Tamai Hēvani. Ko kitautolu eni ʻoku toe he kuonga fakaʻosi ko eni, ke teuteuʻi kitautolu. Fakamatala ki ai ʻa ʻAlamā. Ko e taimi eni ki he tangata, ke teuteu ai ke feʻiloaki pea mo e Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻI he taimi nounou pē eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe kāinga, ke tau feohi ai mo hotau ngaahi maheni. Ko e fakaʻamu mo e fakaafe kiate kitautolu ʻe kāinga, ke tau fakaʻaongaʻi lelei ia. ʻIlo ʻe au ko e tokotaha au, taimi naʻe ui ai e ʻEiki ko e tangataʻeiki, ko e tokotaha naʻe ʻikai ke u feohi mo ia. Ka taimi naʻe hoko ai, akoʻi lahi ai ʻeku moʻui. Ke u ʻilo ko e moʻui ni ʻoku taimi nounou pē. Tau haʻu pē tautolu ki heni ʻo taimi nounou, pea ne ʻave tautolu ki he tafaʻaki ʻe taha. Naʻa ku toki ʻaneafi, ʻanepō, ʻosi e kiʻi polokalama, pea vahevahe mai ʻeku ʻangikolo kiate au. Ke ʻilo ko Suliasi ko hotau kāinga pē, matangi ʻikai. ʻOku ʻi ai pē hotau konga mo Suliasi, tafaʻaki ko ena ki Halaufuli. Matangi, ʻō. Pea sai leva tā ko e mai ko e ʻuhinga pē naʻe haʻu e siana ʻo siʻi ofi mai pē kiate au. Ki he taimi nounou, pea ne hiki hoku tafaʻaki. Mana ne ongoʻi pē. Ne ongoʻi pē hono loto, ke ne haʻu ʻo hiki hoku tafaʻaki. Ko ia ʻe kāinga, te u fakamoʻoni kiate kimoutolu, he houa ni. Ko Suliasi naʻa ne teuteuʻi hono hala, ke foki ki he Tamai Hēvani. Naʻa ne ʻomai ha ngaahi sīpinga kiate kitautolu ke tau ako mei ai. He moʻui ko eni. Haʻu ke totongi vahe hongofulu, taʻe toe veiveiua ʻene tui ʻana ʻene moʻoni. Tuku pē ia, naʻa ne tuku pē ia toki haʻu mo ia. Taimi naʻa ne haʻu mo ia naʻa ku fakakaukau, ʻe anga fēfē ka ha taha ke ne tauhi ha fuʻu paʻanga lahi pehē. Ke haʻu ʻo ʻave maʻa e ʻEiki. Ko ia te u pehē kiate kitautolu ʻe kāinga he ʻaho ni. Ko e tokotaha eni naʻe manavahē ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻa ne fakahoko e ngaahi meʻa ko eni. Ko ia ʻe houa ni ʻoku ou loto ke fakamālō kiate kimoutolu ʻe kāinga. ʻA mai ʻeku kāingalotu. Ngaahi tokoni kotoa pē mo e kāingalotu ʻAleaetoa. Ko e mau vaeua mai mei ai e uooti ko eni. Fakamālō atu eni ki he Palesiteni Siteiki ʻa Livapulu, kae ʻumaʻā Pīsope Moli. Ko e ʻomai e faingamālie ke mau haʻu ai ki heni ʻo fakahoko ai e meʻa fakaʻeiki ʻo Suli. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu e ngaahi ngāue kotoa pē, ngaahi tokoni. ʻOatu e ʻofa lahi heni kia Tuai. Ko Tuai foki naʻa ku ʻuluaki ʻilo muʻa ʻa Tuai teʻeki ke u ʻilo ʻa Suli. Pea naʻa ku ʻilo pē ʻa Tuai he tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻa ia ʻoku mou ʻilo ko ē ʻa Tuai ki ai. Ko e tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻikai ke u fuʻu ʻilo ʻe au kia Tuai, tafaʻaki ko ē ʻe taha ʻoku sai. Tafaʻaki pē ʻe taha ʻoku kovi, ko ia pē ʻoku ou ʻilo kia Tuai. Ko e meʻa he taimi ni naʻa ku lea ai heʻemau kiʻi fakafāmili fakaʻosi he ʻapi ʻo Tuai. ʻA ia ko ʻetau fakalea fakatonga, mahalo kapau naʻe ʻave ʻa Tuai naʻe laka ange ia. Kae tuku mai e tama ko ē ʻoku angalelei ke kei akoʻi pē tautolu ʻetau moʻui. Kae kehe, ʻofa atu Tuai, masi, mālō e fai fatongia. Loto pē ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea maʻa kitautolu e kāinga, ʻIoane. ʻAmanaki ko e māvae ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo, naʻe tala kiate kinautolu, te u ʻalu, ka te u ʻomai e Fakafiemālie kiate kimoutolu. Fakatauange pē fāmili, ʻe hoko e Fakafiemālie ko eni ko ha meʻa ke ne fakanonga homou loto. Tautefito pē ki he hoa ʻofaʻanga ʻo Suliasi. Mahalo ʻoku ʻikai ke taimi lahi ke u talanoa ki he tafaʻaki ko ia, ʻo Suliasi naʻe ʻofa moʻoni hono hoa. Mahalo kapau te mou sio ki ai, naʻe ʻikai ke hangē hono hoa fai ha meʻa ʻenau ʻapi. ʻO Suliasi naʻa ne fai kuki, naʻe tafi. Neongo naʻa ne fai pē he ngaahi taimi ni ko e ʻuhinga ke ʻalu ʻo inu kava. Ka naʻe ʻofa moʻoni pē hono hoa. He naʻa ku ʻilo naʻe muimui mai e tokotaha ko eni, e tokotaha he tama Vavaʻu ko eni ʻo haʻu ai ki heni. ʻO piki ai pē ai e tokotaha ko eni. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu pē e fāmili, ʻe hoko e fakaafe ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. ʻE ʻomai ʻene Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ia ko ha meʻa ke fakanonga kitautolu ʻi heʻetau nofo ko eni. Mo e māvae ʻoku tau fakahoko. ʻOku ou ʻofa atu Suliasi. ʻIkai ke ngalo e vahaʻa taimi naʻa ta feohi ai he tafaʻaki ko ē ʻa e rescue. ʻA ia ko e lave ʻa Toa ki ai, ko e meʻa moʻoni. Ko e tokotaha ko eni naʻa ne moʻui ʻaki e kiʻi polokalama ko eni, ko e polokalama ʻa Lea-Toa. Ko e rescue every Thursday, mau rescue, mau ʻosi. Pea naʻe ngaohi ʻe Siana ha kiʻi meʻakai ʻo teuteu, ko e ʻosi pē ʻemau rescue, mau kai. ʻI ai pē meʻa ʻoku haʻu mo e kāingalotu te mau kai ia. Tokotaha ko eni naʻa ne moʻui ʻaki he kuonga fakaʻosi, toenga fakaʻosi ʻene moʻui, naʻa ne moʻui ʻaki e ngaahi ngāue ʻo e ongoongolelei. Ko ia e kāinga, ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tau loto ke toʻo mei he ʻulungaanga ʻo e tokotaha ko eni, ko e fakaʻamu kiate kitautolu ke tau toʻo e ngaahi lelei. Naʻa ne lave fakaako hangē ko e vahe 10. ʻA e taimi ko ē naʻe ʻalu ki he temipale. Ngaahi meʻa lahi naʻa ne fakaʻosi ʻe ia kimuʻa pea ne hiki atu mei he moʻui ko eni. Ko e meʻa ē ʻoku ou pehē kiate kitautolu e kāinga he ʻaho ni, naʻa ne teuteu he tokotaha ko eni hono hala ke feʻiloaki pea mo ʻene Tamai ko ia ʻoku ʻi hēvani. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō lahi atu e ngaahi meʻa kotoa pē. Kole fakamolemole pē e kāinga ka ʻi ai ha ngaahi tōnounou e fua fatongia kuo fakahoko, ʻoku kei tangata pē. Ko e fakaʻosi pē, mahalo naʻe ʻikai ke fakahā atu he tataki, mahalo naʻe fuʻu mālohi, māfana pē hono loto. Ko e hiva tuku ʻe maʻu e himi 80, kole pē ke fai hiva, ke ne tau himi, himi 80, pea toki fakaafeʻi pē ʻa Sister Tonga ke fakahoko e lotu tuku. Ko e fakamoʻoni kiate kitautolu e kāinga, hono moʻoni e ongoongolelei ko eni, ʻi he loto māʻulalo moʻoni ʻi he huafa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOtua, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio mai mei ho ʻAfionga maʻa mo māʻoniʻoni. Ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, mau fakatahataha mai he houa ni. Ko ia, ko e ui māʻoniʻoni kuo ke fakahoko ki he tamai, ko e foha, ʻo e tokoua mo e tuongaʻane, ke ne foki atu ki he ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau fakamālō, ko ia ko e vahaʻa taimi naʻa ke ʻomai ai e tamaioʻeiki ko eni, ke lava ai ke mau feohi ai pea ke mau maheni. Ka ko e ʻaho ni, kuo ke ui ia ke ne foki atu ki ʻapi. Tamai, ʻoku mau fakamālō, ko ia ko e laumālie fakaʻofoʻofa naʻe lava ke mau maʻu ʻi he polokalama fakaʻofoʻofa tamaioʻeiki ko eni. Tamai, ʻoku mau tangi mo kole ki he ʻAfiona ke tāpuekina ange ai ʻa Uitou ʻaki e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina ange e tokotaha ni ke ne maʻu ha loto toʻa, ke ne kei hokohoko atu mo ne ʻilo fakapapau ʻe ʻi ai e ʻaho te na toe fakataha ai ʻi he moʻui hoko mai. Tamai, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ke tāpuekina ʻaki e laumālie tatau e siʻi toenga fāmili, ke fakapulupulu ʻaki kinautolu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau tangi mo kole ki he ʻAfiona ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai, Tamai, kia Uitou mo e fāmili. Kae pehē ki he toenga ʻo kimautolu ʻoku mau lōnoki he houa ni. Tamai, ʻoua muʻa naʻa hiki ho fofonga meiate kimautolu ʻi ha taimi. Ke ʻaloʻofa mai. Mau kole ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hifo ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu mo e toenga e polokalama fakaʻosi ʻo Suliasi Liutai he ʻaho ni. Tamai ē, ʻaloʻofa mai. Tamai ē, mau kole ke tāpuekina ʻaki kimautolu fakatāutaha ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku ke finangalo ke mau maʻu. Ka ʻamanaki ke mau mātuku atu, Tamai ē, tāpuekina e ngaahi meʻa lelei ʻoku mau ngāueʻaki, ke lava ke fakafoki moʻui ʻa kimautolu ko homau ngaahi takitaha fāmili. Tamai ē, ʻoku mau maʻu ʻa e ʻofa lahi ki he ʻAfiona. Ko e lotu ē mo e hū mo e kole ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo tofu pē taha, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni.